pick a song. Cherry kids are both a peck. Itty bitty, honey, honey. Boom, got a water body. Itty bitty, ha. Don't jump. Tango. And there was my sweet man waiting for me. He runs around with this gal in there. But when he wants loving, he knows where I'm at. And there was my sweet man waiting for me. Pour le film d'horreur des pires moments de ma courte vie. Les nominés sont l'équipe de Monsanto avec le général joué par le général Junio et les scouts d'Europe pour avoir réussi à nourrir à bas prix la population humaine qui se mutait en insectes robotisés comme dans District 9. McDonald's joué par Anthony Hopkins parce que je n'aime ni Freud ni le film ça. Mais que ça dépanne, et surtout parce que Tony, après avoir braqué un requin plérin, est devenu plus fort que Dr. Dre. Merci pour tout, le Bantu Black Bloc. Zemmour, joué par Michel Blanc, le petit choriste étrange fait de cristal, pour la touche humor rustique après l'année apologie de Soleil Vert en 2022. Comme dit Sai, le Sénégal a battu les pharaons cette année-là. Et à coup d'Afrique des Nations. Jean-Marine Le Pen, joué par Yolande Moreau, un cousin breton trouvant le petit cui-cui des Français volant sous pétrole au-dessus d'un nid de concentration de coucou. Comme disait Pépé, les Kenyans, c'est pas des feignants. Et les psychiatres, joués par Jim Carrey, le cul sur une chaise à PQ, après 12 ans d'études, le cul sur une chaise qui coûte la peau du cul, qui prouve que si tu lèves ton cul plus souvent que, tu dérides le cul des femmes mieux que la leur. 95 fois sur 100, merci Georges, même avec des seringues dans le cul. Et Donald Trump, joué par Sami El Nasseri, qu'un fils de républicain peut quand même devenir Dumbo. J'ai rencontré le couvreur, et il m'a parlé de toi. Voilà. Ça, c'est Lucien et son humour à la con. Pour dire vrai, Lucien, c'est un drôle de pèlerin. Quand il était môme, il était tombé au fond d'un puits. Il était tombé où on l'avait poussé. Parce que déjà, Lucien, il était chiant. À la naissance, déjà, pas de partage pour lui. Il a tout pris, toute la connerie qui traînait. Il n'a rien laissé pour les autres. Bravo. Respire, respire sans être dupe. Le vent, le soleil, les pierres, la végétation, les lignes verticales sont tes alliés. Les éléments dialoguent avec le groupe dans lequel tu as choisi de t'inclure pour une matinée, pour un après-midi, pour une soirée. Le groupe respire. Les émotions dansent sans a priori. Les corps disent en confiance. L'architecture de nos impressions, corps in, toujours, te fera avancer. L'énergie intérieure n'a rien à voir avec les notions d'économie, camarade. Elle ne s'épuise pas. Danse, danse en confiance. Danse, danse, laisse-toi guider en confiance et regarde au-delà de ton regard et tu trouveras une écoute. Spontanément grandi, stable dans le groupe. Gavroche ou pas, tu ne chuteras pas. Danse, danse la fantaisie de la vie. Danse, danse la fantaisie de la vie encore, sans compter, sans t'économiser. Tu te nourris des forces de la terre. Danse, danse. Grandis-toi. Tu es expert en ton propre jardinage. Bravo. Quel plaisir d'aller sur nos plages bretonnes, ramasser des coquilles et des huîtres, et ensuite mettre mes lunettes de soleil pour admirer les libellules et faire une bonne sieste après dégustation. Par cette belle soirée d'été.
ces jolies courbes me laisser ces chiens fous en garde jusqu'à demain. Demain latin, demain matin, lorrain, ce n'est pas de la quiche marine au lit de la prose. Jamais des vers qui tricotent dans sa tête, des nœuds coulissants dans le dos des zombies, que la cam isole les mauvaises humeurs qui collent tous ces petits bonheurs. Rigole de tes yeux, le sel pique la peau, et mots à mots, douche des mots. Déboucher des mots et une bouteille, encore, encore, ce n'est le début, d'accord, d'accord. D'accord, d'accord, quelque chose vient de tomber, sur le coin de table à carreaux, défenestré, le long des golfes d'air, comme la nuit qui t'en sert, la ville gronde comme une âme en peine de rien du tout. J'aime éperdument la nature, les gens, la mer, forêt, etc., etc., etc. Bon, mais j'ai soif, je vais prendre un Ricard, sinon rien. Ricard, ça rime avec rancard. Ou Ricard, un jour il faudra choisir. Mais pour l'heure, qu'est-ce qui est jaune et qui attend ? Jonathan. Vous avez déjà parlé de Lucien. Lucien, ouais. C'est un con. Il ne sait plus quoi inventer pour se faire remarquer. Brel aurait pu dire de lui qu'il donnerait sa chemise à des pauvres gens heureux. Lucien, il a ramené en douce à la douane de son voyage au Maroc un fennec. Le fennec, c'est un renard des sables. Et Lucien, il a cru bien faire en lui faisant une niche avec des caisses venues de chez le poissonnier qui puent la crevette. Lucien, pour faire riche, mais surtout pour frimer, parce que, vous l'ai-je déjà dit, Lucien c'est un con, il nourrit son fennec avec de l'onglet de chez le boucher, à 100 euros le kilo. Lucien, pour de vrai, cacaboudin. Sauf qu'aujourd'hui, c'est bon. Alors, ce texte, c'est l'anniversaire, malheureusement, de ma maman qui est décédée aujourd'hui. Tu vois, bon, moi, ça fait beaucoup. Comment ne pas se souvenir de cette maman renard avec son roux renardeau qui, par surprise, s'échappa non sans légèreté de l'amour de sa mère, tel l'amour d'une femme. Je me sens comme un moineau blessé et je ne peux la quitter sans m'acquitter de sa citoyenne de l'amour. Bravo. Me retrouver seul sur la plage, marchant, en me remémorant tous ces beaux moments. Il y en a eu des rires joyeux, des discussions passionnantes, des ivresses tendres et mémorables. En rentrant le soir, j'observe parfois mon chat jouer avec les nombreux bouchons de vin. Et cela me fait étrangement penser à ma condition, celle d'un joyeux fauché, fauché par l'ivresse d'une joie, d'une vie passionnante et trépidante. Gâté, que voulez-vous que je vous dise ? C'est parfois un curieux dilemme de choisir la bonne taille de la police. Il faut avoir du caractère et du discernement, un ego et une capacité pour faire des choix respectueux sans mettre en avant une quelconque hormone. Pas besoin de bière à répétition pour dire au bout d'un long temps zébu. C'est parfois un curieux dilemme de choisir la bonne taille de la police. Si tu veux avoir l'air malin et l'être vraiment, accepte d'être muet face aux dissensions, aux troubles que la vie t'amène. Jette au puits tes pertes de temps. C'est parfois un curieux dilemme de choisir la bonne taille de la police. Ne te laisse pas avaler par tes peurs et crie haut et fort. En Verdana, en Bold ou en ce que tu veux, ne reste pas congelé face au regard désabusé des donneurs de bonne conscience. Danse, danse la vie, et puis tu sauteras avec aisance par-dessus les puits. C'est parfois un curieux dilemme de choisir la bonne taille de la police. La solution est peut-être tout simplement d'écrire à la main avec la plume d'un cœur sincère. Smicard ou non,
ta richesse est celle que personne ne pourra te voler dans les pluies. En Bretagne, on a la mer et de belles forêts, n'est-ce pas? Des endroits qui sont chers à mon cœur. J'aime aussi la montagne, le silence de la nature, parfois avec des cascades aussi, y cueillir des champignons. Protégeons la nature, la flore, etc. Protégeons cette belle nature. Bravo. Oyez, oyez, damoiseaux, damoiselles. Les bonnes choses ont bientôt une fin et nous sommes déjà arrivés au troisième set de notre apéro bouche les mouches. Et pour ouvrir ce troisième set, eh ben c'est Kevin qui va nous lire le cadavre exquis qui a été fait cette dernière heure. Et on l'applaudit bien fort. Il était une fois un homme que l'on appelait Ludo. Ludo, au dos d'un livre d'images sages, une girafe chantait. Trois petites cochonnes, une méchouille, chatouille, gribouille, magouille, ratatouille, bouille, tête de bois, nez long avec une feuille de papier collée sur le nez, et hop, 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 je sors du lit en mode hip-hop, tango et valse lente et folle qui te fait tournoyer. Dans un autre humide, chaud mais confortable, j'établis les conditions pour se revoir. Retour vers l'avenir de nos pensées funestes loin derrière et tout devant, prendre de l'étain une force vive et saillante, vaillante, brillante, rayonnante, étonnante, souriante. Cette fille, elle est terrible. Sexapil ou face, qui dit mieux? Il faut choisir le plaisir, quoi dire au moment brut de pomme. Des doigts de pied supportant des décollages aux pressions à répétition tortueuses, souples et habitués aux crampes et au froid des mers de glace. Des jambes qui ont marché en Afrique avec la grâce d'un astragal repoussant les limites de l'univers reptilien en revenant du monde des ombres. Un facial à table de femme enceinte et des genoux à mémoire de forme de mes ancêtres esclaves vikings ayant connu les chaînes aux rotules dans les traversées de glaciers de l'ère pré-chrétienne et des couvreurs de sectes. Une quéquette élastique de fumeurs de gros cigares cubains, marsupilami jaune à pois noirs, spécial cougar dans le noir aux pucelles aux sublimes pixels. Un tronc, cœur bivalve à endurance de pépé aux vertèbres lombaires soudées au sacrum, sauvage aux abdos de Ronaldo fait à base d'OPO naturel garanti sans ocytosine transgénique. Une cage thoracique supportant la chirurgie esthétique et les greffes de porc élevées au mets délicat. Des mains et des bras tatoués vaccinés contre la xénophobie, souplesse de ninja ayant réussi à vaincre l'abondance de toxiques in et post-utéro à la bêtise humaine. Des dents de consanguin mal rangées aiguisées comme des lames de fond avec des cachettes anti-pilules et des yeux de taupe aiguisant une audition éléphantesque. C'est pas fini. Un nez cassé de pharaon au masque de fer de profil occidental amoureux des colombiennes et des bisous d'inuit. Un cerveau allergique à l'effet de la tête de veau pendant les repas de famille. Et une bouche excisée de baisers de muse et de maîtresse aux tresses fuselées exhibant un sourire de clown subtil excitant. Bravo! Ce pauvre gars, malheureux et misérable, il avait vraiment cru que la solution à ses problèmes, c'était de faire confiance à la faucheuse. Au matin, on la retrouvait pendue, tel Gérard de Nerval, à un lampadaire. Non, ce n'est pas la solution. C'est la vie qu'il faut trouver. Avec ses hauts, avec ses bas, bien sûr que c'est dur parfois. La centrifugeuse de la vie. Mais le printemps revient, le rire d'un enfant, le sourire d'une femme, tout peut recommencer. Bravo! La passagère en cette rue est belle avec ses bottines noires.
Elle a une allure surprenante du haut de sa fierté. Mon regard s'est envolé. Elle est de mes cils bien trop attachée. Bien trop attachée à une probité, je l'ai laissée filer vers ses urgences de FFV. Femme filant vite. Je me souviens de ses bottines à boucles brillantes et son court passage a laissé un vague souvenir de nacre. Huître de mes envies, je préfère oublier cette rencontre déjà inassouvie. Je n'attendrai pas toute la nuit. Je n'aurai pas d'engelure à poireauter pour une éventuelle apparition. Je ne serai pas l'appariteur de la rue des pas perdus. Je préfère goûter chaque moment inattendu et apprécier la spontanéité des surprises recherchées à tout va. À tout va bien, à qui sait attendre. Je préfère donner un sourire aux passantes qui sauront à leur tour goûter le moment doux. Mon désir sincère est de transmettre la chaleur au FFV, fabuleux fabricant de valeur, que nous pouvons tous être. Certains diront que c'est chaud, mais c'est si beau. Consonne. J, voyelle. A. Consonne. R. Consonne. B. Eh ben, voyelle. Y. J'aurais pas mis le Y là, moi. Mac quelque chose, McDonald, McCoy, McCoy. McCoy ? Monsieur McCoy ? Il y a bien longtemps que personne ne m'avait plus appelé ainsi. Avez-vous la moindre idée de qui il est ? Portez un manteau en poil de chameau et des bottes de cow-boy. Oh oui. Il y a une performance de dernière minute. Oh, combien de mots? Alors, il y a mots, concentration, financier, noctambule, voiture, tendre, nounours, fête, satisfaction, bisous, tranquille, amour, vinaigrette, rôti, anniversaire, vin et salade. Alors, j'ai fait écrire. C'est chaque fois qu'il y a de neige. Bon, il a fallu de la concentration pour préparer ce petit mot pour ton anniversaire. On a mangé du rôti, de la salade vinaigrette, comme dessert un financier. Et après, la fête, côté gavroche, noctambule de temps en temps, en voiture tranquille, tendre nounours, satisfaction et amour de ta tendre et chère préférée, Delphine, bisous de tous, joyeux anniversaire. Yeah.